Okay, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga na hpe kam ye. Ndai kalang na tutorial hta gaw, ndai myanmarsong.net nga ai, gara hku na ta, ndai website kaw na, ndai MP3 ni hpe ye, gara hku na shi na mahkawn ni hpe gara hku na download galaw la. Ndai gaw ye yawng mu na re, ndai gaw, shi na shi ngai hpang ngai download mai galaw la, ndai gaw lam manan, ndai gaw dip dat sai nga yang e shi, nang bu shi download galaw ngut ma na. Atim ngai ndai hta, ndai tutorial hta madun mayu gaw, ndai ashe, ndai Python programming language hte ye, ndai programming language hte, ndai script, kachyi hta law ka nhtawm e, gara hku na ta, ndai shi na address hpe, address hte kalang ta, ndai hku ngai hkrai ha n download galaw jai taw nga ha, ndai address hte kalang ta, di dat yang e, dai script hpe run dat yang e, ndai ni yawng download galaw ya langai hpe i, gara hku ka na ngu na, gara hku ka ngu hpe madun dan na re. Ndai tutorial gaw ye loi mi ndai Python programming language hpe loi chye da yang he, gara hku na ta, chye na na shadu ai, hpaw na ta nga loi mi ndai n chye da yang gaw, hpa tsun ma wa re byin gaw, n chye na re. Ndai grai loi language langai rai ye, grai law nga na, ndai grai, ndai beginner friendly re language langai rai. Ndai hpe, ndai YouTube kaw grai hkrak ai tutorial nga ndai, The New Boston nga wa di da, dun da Python tutorial nga ndai wa shang da ndai shi madun da ndai Python tutorial grai hkrak ai ngai byin ndai kaw na sha yu la la re ya, ndai wa shi video 48 ting shi galaw da ye, ndai gaw yu lang, ndai dage shi na ndai achyi hkan hpe ndai gaw sa mai yu la hku re. Ndai lam na ndai yu la ngut nhtawm e, lam na Python hpe nnan kaw na n chye ni gaw ye ndai yu la, ndai video tutorial ni yu la ngut sai nga yang chyawm ai gaw, ya ndai script ka hpe chye na na re ngu shadu ai. Anhte hpa baw ya ndai gaw galaw mayu gaw, ya ndai album ngai ha ngang gaw, ing di ngut, galaw ma wa yang, download galaw ma wa yang grai loi le i, rai timung ngai galaw mayu gaw, lam na ndai gaw, album ngang shi, album npu grai law yin, ndai gaw di da wa, nang 43 du hkra ting nga ngut na, lam na ngai, lam na, tsun ga, ya ta na mahkawn ngu ga, ndai ya ta ngang artist gaw shang ra na, ndai ya ta na mahkawn tam mayu ngang ya ta gaw shang htawm ma ning, ndai ya ta gaw di dat yang e, shi ndai gaw album masum ting nga ye, ndai album ngai mi, ngu jang e, ndai album ngai mi. Ngai gaw, ngai byin shun mayu gaw, ngai ra ai gaw, ndai album link hpe ye, ndai album na shi na address hpe lu sai nga yang e, gara album mi rai rai, ndai, gara hku shi na link hte mai download galaw la script ngai mi hpe, dai script dai hte i lu download galaw la na matu, Jinghpaw ga shaga tam tam nga wa ye, galaw la mayu ai ngu ga le, ndai link hte ha galaw la ma mayu, ya na zawn na ngai hte ngai ndai hku na ye download galaw la chye tawng album 20, 30 rai wa grai na wa ye, dai majaw, anhte lagawn ai rai majaw, computer hpe loi sharin, loi mi shangun sha ga. Ndai gaw, ndai hpe yet tsun ai zawn sha na, download galaw la u, anhte gaw ndai Python kaw na nkau library ni hpe anhte gaw lang na re, anhte lang na library ni gaw hpa baw re ta nga yang, ndai gaw anhte lang na gaw request nga library lang na, ndai gaw shi website ngai mi hpe gang shayu la i, ting hpe gang shayu, dai anhte ra ai MP3 file hpe han de ha yawng ting hpe gang shayu la, bai na ndai request hte gang shayu dat sai nga yang e, manu mana n tsawm la ai, nga ma nga yawng pru wa i, dai lam na ndai lam na tsun ga nga yang e, google.com gaw shang dat yang e, ndai she right click di na inspect element nga, ndai gaw pru wa zawn na request ndai shi na tsun ga nga lam na dai request raw gang dat yang e, ndai view page source nga zawn zawn re, ning re pru wa mala la i, masha pa yu mai na zawn re, laika manu mana pru wa, dai hpe she anhte bai shatsawm la na matu, anhte gaw i ndai request nga lang na ngu jang, dai hpe shatsawm la na matu, anhte Beautiful Soup nga library lang nga, the Beautiful Soup gaw ndai masum library, shi na version masum mali nga, anhte mali naw sung na de lang na, ngut na, ngut jang e, ndai gaw shatsawm na shi link ni hpe shi shapraw ya na re, ndai gaw anhte shi na ndai Beautiful Soup kaw na ndai, gara hku na ta ndai shi na find all nga function ni hpe lang htawm e, ndai e she, dai anhte ra ai link hpe, MP3 link hpe anhte gaw gang la na re. Bai nhtawm e, anhte kaja nan file hpe download galaw la na, anhte computer kaw save na matu gaw, ndai e, wget nga library hpe anhte lang na re. Ndai masum hpe lang nhtawm e, anhte gaw ndai e shi na ndai album hpe kalang shi na automatic download galaw, anhte ta hte n dip ra ha script dai run dat sai nga yang e, shi hkrai shi download galaw ma wa na matu. Grai ka bang wa yu na matu gaw, ngai gaw ya ndai e Mac panti computer hpe lang ai re majaw, ngai lang na ashe gaw, ndai gaw tam dat sai, ndai terminal nga hte ka ma wa na re. Kaga text editor ni hte tim mai ka i, ndai window gaw chyawm ma gaw, ndai ashe, CMD nga command line interface hte mai na re. Ya ngai window n lang ai majaw ngai ndai Mac kaw re majaw ndai ngai gaw terminal nga kaw, terminal nga hte ngai ashe lang na re. Ya ndai gaw ngai na shi na terminal gaw yin ndai, shi na ngai na ndai brang nu nga shi, ndai ya ngai gaw gara wa du taw ta nga yang e, ndai ngai na brang nu nga ndai personal home folder wa du taw hku re nga. Ngu jang e ndai Python nga npu kaw anhte gaw directory folder nga mi galaw na, gara hku ndai gaw, window hte nau n shai na re, ndai gaw, ndai window gaw gara hku kun change directory hpe gara hku galaw kun n chye, Mac kaw chyawm ma gaw ndai CD nga, ndai CD ngu jang e, anhte gaw, a myit na Python nga folder, ndai brang nu nga ndai directory npu gaw direct nga re majaw PYTH ngu di dat yang, ndai Python nga folder de re ma, ngu yang tab dip dat yang, shi auto complete re ma de i. Python npu gaw she anhte gaw, ndai kai tsun lama mi, ya ndai hte shawng sa dat ga, sa dat nhtawm ya anhte gaw Python npu gaw re mat sa, ndai brang nu gaw n re mat si, Python nga folder npu gaw ya ndai brang nu jang e ndai Python folder npu wa i. Ndai wa, print working directory nga, PWD hpe dip dat yang anhte gara wa du taw nga yang, mu lu ye, user npu na brang nu npu na Python nga du taw. Anhte ndai Python npu wa anhte gaw, ndai new folder nga mi galaw na matu, ndai make directory nga command hpe lang nhtawm e, anhte ndai hpe ndu kam amying mai jaw i, anhte gaw ya, hpa mying jaw na ta nga yang e, download shang ga le, download ngu nhtawm e, dai download nga kata de hpe ya ndai gaw yu dat yang e, Python gaw yu dat yang e, ndai gaw i download nga ngai mi mu na re. Ndai download nga kata shang dat yang ya hpang nga she i, ya anhte nnan galaw dat ai folder rai nga. Ya dai folder gaw she anhte gaw hpa ni ya anhte ka na i ndai script hpe, Python script hpe anhte ka na re. N ka shi yang e anhte ndai myit na library ni hpe ni ndai, myit na grau ra mat sa. Ndai request hte Beautiful Soup hte, ndai she wget nga dai library hpe lu, she di na matu anhte gaw pip hte mai download galaw, lu galaw. Ya ndai gaw pip nga di na install mai galaw i rai timung, ngai gaw ndai pip nga gaw Python na ndai package manager langai mi rai nga, ndai download galaw la gai lu ai ndai hte. Ya anhte gaw, ngai gaw ndai shi, ngai na computer na global Python library gaw ngai n kam bang ai majaw, ngai gaw virtual environment langai mi hpe ngai activate galaw dat na re, dai ngu jang, ndai gaw Mac gaw kalang ta lawm, Windows gaw malawm na shadawn, ndai virtual environment, ndai virtual environment ngu jang e, ndai hpe venv ngu mying jaw dat i. Ngu jang e shi anhte hpe ndai pip ma kalang ta shi install galaw rai na ra, ndai virtual environment di dat jang. Ndai virtual environment gaw hpa hkrak ai ta nga lam na, ndai download folder hpe hpyet kau dat sai nga kalang ta, ndai gaw anhte galaw bang da library ni hpe ma, ngai na mi na computer gaw majing rawng taw nga, dai library ni hpe n shuk kaha kalang ta mai hpyet kau dai ngai mi gai kaja. Ya anhte gaw virtual environment hpe install galaw da sai, bai nhtawm e pip hpe ma anhte install galaw da sai re majaw, ya anhte dai hpe activate, virtual environment hpe activate galaw na matu anhte hpa ka na ta nga source ngu jang e venv, ngu jang bin, kalang ta ndai tab di dat yang shi auto complete rai mat ai, bin ngu jang activate galaw dat yang e. Ya ndai shawng gaw hpa n nga i, ya ndai anhte virtual environment activate galaw dat sai nga yang, ndai gaw shi ndai pru wa na ra, ndai gaw anhte na virtual environment hpe activate galaw dat sai nga madun ai ga. Dai gaw sha anhte ya myit tsun ma wa library masum hpe anhte download jahkrat la na matu, anhte, sorry, anhte na import gaw, i anhte na script gaw mai lang na matu, shawng download jahkrat la ra hku rai. Dai gaw, hpa baw ni rai tang, pip install, ndai pip nga gaw, ndai Python kaw na package man dai, i ngu jang install, anhte la na gaw, request ngu jang beautiful soup kaw na he mali four ngu jang wget nga hpe anhte masum hpe anhte download galaw la na re, ngu jang ya ndai ya shi yawng bang ya sai, no, request ngut sai, beautiful soup ngut sai, wget ngut sai i. Ya ndai shi bang da ya sai re majaw, anhte gaw ndai hpe anhte gaw mai lang sai. Ya ndai gaw, ndai IPython nga ma nga shi e, ndai madu jak gaw bang da, ndai IPython nga gaw, ndai command line gaw sha Python ashe ni hpe, Python command hpe ngai hpang ngai mai dip ma wa i. Rai timung, anhte ya loi mi file ngai hku na ka na re majaw ngai gaw, ndai IPython hpe nlang ai sha, ndai ashe terminal, ya ndai laika grai galu jang i, ndai terminal gaw hkrak gaw clear nga di da yang, shi yawng clear galaw ma wa ya i. Rai sai, ya anhte gaw ya script hpe ka na matu ngai kaga myit tsun ai zawn hpa text editor tim mai lang i, Sublime Text timung, TextMate tim mai lang. Ya ngai gaw ndai terminal script mung la la gai ka ra n re majaw, ndai terminal kaw na Vim ngu editor hte lang na bai nna ngai ndai hpe gaw mying jaw na matu anhte download, ndai Python script re majaw anhte py hte sung ra, py, py hte sung, shi na asung tat ya, Jinghpaw grau tsun na, shazim ya, ndai law. Lai ye sung, dai py hpe shi na file extension hpe dai ka bang ya ra ngu jang, enter gyit da yang, anhte Vim terminal, Vim text editor kata shang ma ra. Dai gaw shi anhte gaw, net download galaw da ni hpe anhte gaw import galaw da na re. Ndai gaw, ndai insert mode gaw shang shang nhtawm e, anhte gaw hpa baw import galaw na ta nga, import request, ndai gaw s lawm e yaw, s ndai n lawm yang n mai. Request ngu jang e, anhte gaw hpa baw naw ra ta, wget ma anhte myit tsun ai zawn ra, ngu jang ai naw ra shi gaw, ndai sys gaw mi na Python gaw na lawm wa i, ndai sys gaw myit jahkring anhte terminal gaw anhte argument, terminal gaw argument kalang ta ndai Python function gaw mai bang na matu ndai system hpe, ndai sys hpe import galaw re, ngu jang gaw anhte gaw ndai from beautiful soup kaw na BS4 nga i shanhte, from beautiful soup 4 kaw na anhte gaw import beautiful soup, soup nga hpe. Ya ngai ndai she, ya ngai na Vim gaw tara auto complete n bang da shi na, loi mi yawng kara taw nga tab n byin lam na, ning di dang hpa n byin shi auto complete n bang da shi majaw. Rai sai ya anhte gaw ndai hpe yawng anhte import galaw ra, yawng hpe galaw da sai i. Hka naw lu lu dat. Dan ya jang gaw, anhte gaw, ndai anhte na download function ngai hpe shachyaw yu ga, download function ngu jang anhte ndai URL, ndai variable langai hpe anhte ndai hpe gaw anhte ndai command line kaw na i sys dot argument shang wa ai, ndai shi gaw list rau shang wa majaw, ndai list na ndai number 2 ngu na ndai item hpe ra majaw, anhte langai bang ra, hpa baw na tang ndai Python list gaw 0 kaw na hpang re majaw, ya ndai wa anhte na ndai ja jahkring terminal kaw shang wa yang, terminal kaw na lang yang ndai grau shin lin mat na ra, ndai terminal kaw na, terminal na lang. Okay, ya ndai URL rai sai i, ya ndai hpe anhte gaw variable nnan hpe anhte introduce galaw ngu jang e, ndai request nga library hpe lang htawm e, get ngu jang e, URL hpe ndai gaw, i, ndai gaw bang dat na ngu jang e, ndai gaw ya anhte gaw ndai get, ndai i, ndai ya ndai URL ndai gaw nga ma nga yawng, ndai yawng hka hpe ndai gaw zing da ya sai ga nga, r hpe zing da. Ndai gaw she hpa baw shang wa ta nga, soup beautiful soup. kaw na shi ndai function langai kaw na shi ndai soup kaw gara hku na da beautify, prettify ngu ai shatsawm ya la ya ndai hpe gaw, ndai gaw maru marang rai taw ai hpe ndai ya ndai beautiful nga ndai hte di dat ai, ndai grai shatsawm, shi shatsawm ta, ndai gaw shi anhte hpa baw mai la ta nga yang e, ndai gaw ya anhte yu dat ga nga yang e, ndai kaw e, ndai hpe loi mi grau ma loi mat na matu mi le la yu nga, ndai lama na download nga i, ndai button hpe, ndai hpe right click dip nhtawm e, ndai inspect element hpe dip dat sai nga yang e, ya, ndai gaw anhte mu lu na re, ndai gaw hpa baw mu lu ta nga, ndai gaw, ndai link tag i, ndai href tag hpe mu lu na re. Ndai hpe anhte ndai soup kaw i, anhte na, yet na ndai soup kaw target mai galaw, ndai find all nga function langai rau target mai galaw. Ndai gaw hpa baw anhte target mai galaw ta nga, nambat langai gaw ndai tag hpe mai galaw ai, nambat lahkawng gaw ndai shi na class hpe mai galaw. Hpa baw na ta nga, ya ndai gaw, ya ndai wa gaw, ya ndai apya yawng ndai gaw, ndai wa rai nga. Ya ndai wa hpe bai yu dat ga nga yang mung shi na structure gaw bung ai i shi, ndai gaw class ngu jang e shi gaw button download nga ndai gaw di da i, ndai ngu jang ma ndai hta kaw ma shi button download sha re ai, nambat masum hpe yu dat ga nga yang mung shi, ndai gaw button download hka re i, shinggan gaw ngai shadu yang ai i, ngai tak dat yang ai, yawng ndai kaw na nga ma nga ndai mahkawn ni yawng hpaw shi ndai class hpe ndai button download nga jaw da na re ngu, jaw da na re ngu ngai shadu i tak dat ai, masum hpe yu dat yang chye. Dai hpe anhte gaw ndai nambat langai gaw ndai hpe target galaw ra ngu jang e, nambat lahkawng gaw hpa baw hpe target galaw na ta nga, ndai class, ndai class kaw na ndai i, ndai button download nga hpe galaw nhtawm e, anhte gaw hpa baw hpe, hpa baw link hpe gang la na re ta nga yang, ndai hpe rai nga, ndai hpe gang la na rai nga. Ndai gaw shi na dage, tsun ga nga hot, direct URL, ndai mahkawn na i, ndai mahkawn na direct URL, ndai address re ga rai nga. Lama na ya ndai hpe sha i, copy di nhtawm e, ndai anhte address bar gaw di dat sai nga yang e, ndai mahkawn hpe i kalang ta ndai gaw. Gang le. Ndai gaw mai madat ai i. Adi hpa anhte gaw ndai hku na n kam hta chye taw nga le, yawng hpe kalang ta hta la na matu script ka taw re majaw. Dai hpe anhte gaw ndai gaw target galaw na matu, ndai a tag hte ndai class, ndai attribute hpe anhte gaw target, ndai soup gaw target mai galaw. Dai hpe anhte gara hku galaw na ta ngu, ndai hpe anhte gaw links hku na ting da na list langai hku na ngu jang e, ndai soup gaw ai shi na ndai ashe method langai nga i, function method langai nga, hpa baw re ta nga, dai gaw find all nga re. Ndai find all nga gaw, ndai a wa gaw kaba hku re, kaji hku n re, ndai sadi ra, ndai shi na case sensitive re majaw, ndai gaw anhte ya target galaw na i, ndai yet tsun ai zawn a hte ndai class hpe target galaw na majaw, ndai shi na la ai argument lahkawng gaw a hte bai na class hpe target galaw na re yang e, ndai class shi na ndai dictionary data type hpe ye lang ai. Ngu jang e, shi na ndai anhte gaw button download nga ai, shi na class hpe download galaw, target galaw na majaw dai na. Ya ndai gaw hpa baw galaw ta nga yang e, ndai function, ndai method ndai hpa baw galaw ta nga, ndai page kaw nga ma nga ndai download link ni yawng hpe ya shi ndai link nga gaw shi mahkawng da sai, list langai hku mahkawng da sai, gaw nga dai hpe anhte loop hku na mai gara hku na ta, mai ndai loop mai galaw ye, dai hpe gara hku galaw na ta nga yang, anhte for loop hpe lang na, for link in links nga yang e, anhte gaw ndai link langai, ndai links kaw rawng ai yawng link hpe anhte ndai gaw mai madu ra ai mai galaw, anhte download galaw na re majaw i, dai link ni hpe ya anhte ndai gaw download galaw, ndai gaw ya ndai gaw ပထမဆုံး link rai nga, ndai ပထမဆုံး link hpe anhte gaw gara hku la na ta nga yang e, ndai kaw e anhte gaw temporary i variable langai hpe tawn da nhtawm e, ndai hpe hpa baw hpe ကိုယ်စားပြု na ta nga, ndai link i, ndai links, ndai links gaw yawng list yawng rawng ai ya, ပထမဆုံး na link gaw ndai rai nga, ndai link hpe he, ndai shi na ngai mi nga attributes nga, ndai method langai naw nga, ndai method wa kaga method langai naw nga, ndai gaw get nga ngu jang e, href hpe ndai shi na ndai link hpe sha i, ndai link hpe sha la na matu, ndai hku target galaw re, attribute get href i target. Anhte ndai attributes hte get ndai hpang na ndai hpe n galaw yang e, Shanhte lawm wa gaw, ndai A ting yawng lawm wa e, ndai link gaw, ndai A kaw na, o function maga yawng lawm wa, anhte gaw dai n ra e, anhte ra ai gaw, ndai ting, ndai line ting kaw na, ndai line lahkawng ting kaw na, ndai Myanmar song .net Myanmar song e, ndai MP3 link, ndai hpe sha ra, ndai hpe sha gang la na matu, dai majaw, ndai hpe anhte target bai kalang bai galaw ra gaw re. Dai gaw she anhte gaw ya gaw, hpa baw mai galaw sa nga, ndai mi na, ndai anhte import galaw da, ndai wget hpe anhte mai lang sai gaw re. Dai wget hpe gara hku lang na ta nga, wget dot, wget gaw method langai nga, ndai gaw download ngu jang e, ndai anhte temp hpe ndai gaw, ya ndai anhte ndai temp ndai gaw, ndai link re taw sai ga re nga, ndai .mp3 nga link sha, ndai HTTP dot, dai kaw na MP3 nga hpa re nga, dai majaw ndai wget hte download, shi na method hpe lang dum ai anhte mai download galaw i. Okay, ya ndai gaw anhte ka ngut sai i. Ndai anhte script ngut ai ram rai mat sai. Ndai hpe anhte save na matu escape ngu jang, colon ngu jang e, ndai WQ hte re yang e shi ndai write hte quit galaw ma wa ya ye ngu jang ndai rai sai. Anhte gaw ya ndai Vim kaw na ya pru mat sai, script hpe ka ngut sai. Ya anhte script ndai hpe gara hku run na ta nga yang e, anhte gaw ndai python download.py ngu jang e, mi myit anhte ndai system dot argument hpe lang ai gaw, ndai gaw shi na argument hpe kalang ta mai pass galaw na matu, ndai function ndai kata de, ndai pass lu galaw na matu lang ai rai nga. Dai majaw ya ndai hpe load of tak nga i, ndai ya ta na ndai mahkawn, mahkawn rai nga, ndai mahkawn re sha, let me, ndai jau jet na mahkawn ngai mi, mahkawn, jau jet na mahkawn ngai ra album ngai nga, ndai nga di da nga pyai bet nga ndai. Ya ndai hpe i shi na ndai URL hpe la nhtawm e, ya ndai hpe anhte string rai majaw, anhte ndai ashe quote kaw bang nhtawm e di dat yang e. Ya anhte ni ndai, ya ngai na brang ngu jang Python, ngu jang download nga kata wa anhte yu dat yu, kalang ta shi down MP3 ni yawng hpe download galaw ma wa ya na ra. Okay, ya ndai gaw hpa n pru wa ye, download hpa n galaw ya hpe mu lu, hpa baw na ta nga yang gaw, anhte lama ma shut taw na ra nga. Ndai programming gaw ndai re, lami lama ma, ndai gaw hpa baw shut taw ta. Okay, anhte ndai hpe, ndai function hpe anhte call, main re, download function hpe anhte call da ra ndai gaw. Okay, kalang bai chyam yu ai, WQ. Look like it's not an HTTP client. Beautiful Soup is not an HTTP client. You should probably use an HTTP client to get it. Okay, anhte a script gaw e, lama mi shut taw nga sai. In, from BS4 import Beautiful Soup. Download request to get soup dot beautiful soup. Okay, anhte gaw URL n re yin, ndai gaw e, anhte gaw she, ndai anhte request kaw na gang la, web, ndai request gang da ya ai content hpe anhte gaw pass galaw ra na re. Ndai gaw content hpe, r dot content in ndai, ya ndai gaw, ya ndai variable hpe anhte ndai gaw pass galaw da sa. Okay, kaga shut da lama na nga ba. Okay, ndai hku re he script, ndai programming galaw gaw kai sadi ra lama chyi ha shut tim computer hpa n galaw ya. Kalang bai chyam yu ga. Okay, ya ndai shi download galaw ya taw sai ye, ya ndai gaw, okay, anhte Python gaw n re sha, anhte ndai gaw shi download galaw ma wa ya nga nang gaw. Ndai anhte directory shut taw nga, anhte, okay, cancel galaw wa dat ga. Ndai hpe anhte jahkring mi naw, hti nhtawm ndai download kata wa i. Ya anhte ndai Python gaw du taw nga, Python gaw jang e cd download kata wa. Ya anhte ndai download nga ndai folder kata gaw rai taw sai. Okay, script ndai hpe kalang bai run dat ga nga yang e. Ndai mi na, mi ka da comment hpe bai nhtang yu na nga yang e, ndai i, up arrow hpe dip dat yang e, ndai hku na mai yu i. Can open file download dot. Okay, anhte na gaw ndai, okay, ndai hpe ngai shadu yang copy galaw la ra na re, copy shawng ndai script gaw anhte na htaw she, gara gaw rawng ai ta nga yang e, brang nu gaw rawng ai, anhte directory ngai naw lung ra na re. Ngut jang e, copy download.py hpe gara de copy galaw na ta nga yang e, anhte gaw download nga de copy galaw la na re. Okay, ya ndai download nga ndai script du wa sai i, ya ndai kata wa anhte run dat yu saga. Boom. Okay, ya shi download galaw ma wa ya sai i, ndai wa percent hte pa naw kalang ta anhte mu lu. Okay, anhte tara gaw bai rai taw sa, anhte shawng na Python, ndai gaw yu dat yang Python directory gaw bai rai sa, anhte ndai gaw cd download kata de shang nhtawm e, ya anhte gaw download kata de rai taw sa, ndai gaw pwd ka da yang, user brang nu Python download nga du taw sa i. Ndai hpe anhte gaw, ya ndai script hpe kalang bai run dat ga nga yang e, boom. Ya, ndai shawng ma, ndai gaw du wa sa ya. Madu yaw kalang ta shi download galaw ma wa ya, ndai gaw ngai hpang ngai. Ya shi ngut mat sai nga MP3 kalang ta i. Ndai TMP ngu temp ngut shi shaloi shahkring shi temporary galaw ta. Mying rai. Okay, ya ndai gadi ram asin pye gaw ye, ndai script ndai hte ya ndai shi na hpa bang galaw ra madu ye, ndai gaw nga ma nga ya mahkawn download ndai ngai hkawng masum mali manga kru sanit masat jahku shi, 11 hpe shi na shi gang jahkrat ma wa ya sai ye, ya ndai gaw anhte ngai hkawng masum mali manga kru ngut sai hku ra nga. Ya sanit, gade ram asin pye gaw ye, asin pye gaw gade ram asin pye ta nga ya jahkring ndai ngut jang ngai, she, kaga, shi na kaga album ngai hpe bai ngai download galaw dan. Okay, ngai hkawng masum mali manga kru sanit masat jahku shi, 11 rai mat sai i. Ya shi download ngut mat sai. Sumga nga yawng hpe kalang ta mying da kalang ta nang gaw i, nau tahkau nga ni, nau hkau nga ni, nga ni nga ni hpe kalang ta, ya ndai hpe file ndai hpe play dat ga nga yang mung shi. Ya, ndai shi mahkawn kaja nan mahkawn file, mahkawn file rai nga. Ya anhte ndai script hte galaw, hpa baw galaw re ta nga yang e, ndai website kaw nga ai, ndai shi na link, ndai MP3 .mp3 nga link hpe tam la ai, nga ma nga link .mp3 yawng hpe tam la nhtawm e, dai .mp3 yawng hpe i ndai script gaw, ndai anhte na ndai script gaw download galaw ma wa ya i. Gade ram asin pye ta nga ya ndai lam na ndai ngut mat sai nga yang e, nang wa jau jat na album ngai naw nga shi i, ndai unreleased ndai gaw ngai hkawng masum mali manga kru i. Kru nga ai ya ndai gaw download nga gaw she anhte folder ngai galaw dat ga le, jau jet ngu dat ga, jau jet. Wa yang anhte ndai cd jau jet gaw, ya anhte gaw grau du taw sa nga yang e, ndai gaw e, jau jet nga hpe ngai hpe galaw dat ai, ngu jang e, kata de shang dat yang e, ndai jau jet hpe du taw sa. Ndai gaw she, ya anhte ndai sample nga, sample nga i shi na ndai address hpe, URL hpe la nhtawm e, anhte gaw Python ngu jang anhte na script yet na download, download anhte ndai ashe gaw rai mat sai i. Tura ndai na jau jet na loi mi lahta one directory apa gaw anhte na script gaw ndai gaw rai mat sai. Dai hpe e anhte gaw, ndai anhte na ya na jau jet kata gaw copy mai galaw la ye, shing rai kalang ta naw na tim Python ngu jang e, brang nu Python download ngu jang e download.py hpe ya ndai gaw, ya ndai anhte na py ngut sai, ngut sai, ngut jang e ndai shi na ndai URL hpe anhte copy galaw la nhtawm e hpum di dat yang e, ndai ya anhte jau jet nga kata wa rai taw i, ndai gaw shang dat yang ya ndai nda dau yaw. Ndai yaw, shi kalang ta shi download galaw ma wa ya, ndai gaw ya, ndai gaw nga ma nga yawng hpe. Sumga nga ya ndai site ting hpe download galaw na matu, jahkring ha rai mat sai le ye, sumga nga ndai script hpe loi mi ka galu dat yang e, madu pyi hpa ndai mayat na zawn na, ndai back de n wa ra taw ha, kalang ta nga ma nga ndai kaw nga ai song ni hpe, ndai kaw nga ai album ni lang, album gade re ta, 500 jan ting re i, dai album ni hpe anhte gaw sung ga nga ndai download, ndai link hpe tam, MP3 link hpe tam la nhtawm anhte download mai galaw ma wa sai i. Ndai gaw masha lagawn de computer hpe ndai sharin sha ai, sharin la ai, ndai ladat langai mi rai nga. Grai hkrak ai ndai Python sharin mung grai loi, ndai hpe yawng sharin la na matu, ya ma kaw na ni pyi sharin hpang taw si, ndai ga na ni gaw, ndai hpe lu sharin, aten nga yang gaw, hkaja la ga ngu yawng hpe, gara hku na ta, n-gun jaw mayu ai. Ya, ndai shi naw sung, hpang jahtum nan ndai hpe download galaw taw nga. Ok, ya shi ngut mat sai i, ya ndai yaw, ya, ndai Jaup Jet na album lahkawng hpe anhte jahkring na pran ndai script hte ha, ndai mayat na anhte, ndai si, ndai mayat na, download.py nga ndai grau sat tawng line hte sha, ye, ndai line sat tawng line hte sha, ndai website langai na mahkawn ni hpe aloi ali gara hku na ta mai download galaw la. Ok, ndai tutorial gaw, ndai gaw jahtum sana re, jahkring nau galu ma wa na tsang de. N chye na ngang ndai comment gaw mai san da ye gara hku shut ai ni galaw chyam yu ga ye yang ndai video hte kalang ta madun ma wa re majaw, madu na madu, window gaw dem ndai shi na CMD nga nga ndai, command line terminal nga nga dai hte reng, ya hpang e window 8 gaw PowerShell nga gun lang ai law shanhte, dai nga dai hte mai galaw ai ya, ngai galaw ma wa maren, zawn rai na. Ndai galaw chyam yu ga ye lam mana, lam mana, error ni hpa ni byin wa nga ngan hte ndai bai, comment hkan e mai ka da ye ngam, dang di ram bai, karum la na le. Ok, ya hpang kalang bai hkrum ga deng, ndai la gaw, ndai ram rai sai.